Hintayon pasang bayan tiapo sarabwen tay tikan kanta tayo isagot tay tipus puso kararwaken isip tayo tapno may kari tayo nagdayaw tiapo la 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 isagot tay tipus puso kararwaken isip tayo tapno may kari tayo nagdayaw tiapo hintayon pasangbayen tiapo sarabwen tay tikan kanta tayo isagot tay ayat tayo kakabsat ken padatao tapno may kari tayo nagdayaw itiapo Rugyan tayo dahil panagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo, adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka? Kakabsat, ti panagtalag ni Zacarias, iti Diyos, ti panagtungpal na, numampay agkitakit ti nana. Iso tinakaitidan ti bendisyon ken kuana. Agtalag tayo mat iti Diyos, numampay dagiti balak tayo, dagiti panggap tayo, saan nga mayataday, iti pagayatan na, napinpintas latta nga da tayo nga tattao na, si tutudyo tayo, asumurot iti kayat na. Agdaydayaw tayo nga rod iti Diyos, ti amin a puso, nakam ken panunot. Tapno nga rod maikarita ang makiranod, iti dahiti na santo na panagdaydayaw, bigbigan tayo, pay dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managayat. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo, agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. na. Apo
Kasyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan, ket ditoy dagakapya, kadagiti tattao na imbag ti panagnaknakemda, ibunan nagdaka, itanong daka, pagrukbaban daka, daydayawen daka, agyaman kamken ka, kapuiti, naindaklan na dayag mo. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Apo Dios, nailangitan ngai, Diyos Ama, aman nakabalinamin, ket sika pumiya Jesu Kristo, bukbukto nga anak ni Diyos na Apo, Cordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Sika mangikan, kadagiti basbasul ti lubong, kasyan na kami. Sika mangikan, kadagiti basbasul ti lubong, awatem kadaytoy, kararami, sika situtugang, iti makannawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Yan ta'y siksika, o Apo, Jesu Kristo, tinasantuan. Siksika di Apo, siksika iti kangatuan, iti timpuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, imparangarang mo ti gloriam iti lubong, babaan ti panagpasngay ni nainggasatan a Berhen Maria. Ipaay mo kadkadakam tinapaypayso apan namati iti misteryo at ti Diyos anak nagbalin a tao, ket ipapuso mi aday dayawen. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na daw iti libro dagiti ukukom. Aday di lalaking agnagan iti Manoa at taga Zora, ang nagtao iti tribo ni Dan.
Saan nga naganak ti asawa ni Manoa? Nagparang ti anghel iti apo iti babae. Saan ka na nagganak idi? Ngay magsikog kanto, ket ipas ngay munto ti maysa a lalaki. Kinunana, di ka umininom mapulos iti arak, ken di ka met mangmangan iti oraan niya may parit at araon. Aganak kanto iti lalaki, di munto pukpukisan, agsipod ta manipod iti aldaw apan nakayanak na, maidaton to iti Diyos akas maysa a Nazareo. Isunto ti mangispal kadagiti Israelita iti ima dagiti Pelisteo. Napan ti babae iti asawa na ketimbaga na daytoy. Imay kanyak ti maysa tao ti Diyos. Nakaskas daw ti langana kasla anghel ti Diyos. Saan kuwa sinaludsod no sa dino tinagapuan na, ken di na metimbaga tinagan na. Ngem imbaga nang agsikugak to, ket aganakak to iti lalaki. Imbaga na payadya kumininom iti arak, wenno naingel nga inumen, ken jak mangmangan iti oraan niya man nga may parit at araon. Tamaidaton to ti ubing iti Diyos akas Nazareo, bayat ti panagbiag na. Impas nga iti babae iti maysa a lalaki ket pinanaganan na iti Samson. Dimakel tubing ket binendisyonan ti Apo. Rinugyan ti espiritu ti Apo at tinignay ni Samson, idi adda iti kampo ti Dan, iti nagbaitan ti Zora ken Estaol. Ti sao ti Apo. Agmalmale masaritaek, ti panakaydaya mo, ket ipadoyak-yak ko, ti kinadayag mo. Malmayan sa salitahay, panagdayan, yak. Sika kuma tinatalged abato apagkamangak, natibker asarikedked, amang salaknib kanyak. Tasika ti kamang ko, sika ti salinong ko, ispalen nak, O Diyos, iti panakabalin dagiti nadangkes, ispalen nak, iti ima dagiti nadawel, ken managdakdakes. Malmayan sa salitahay, di panagdayan mo, ket ipadayak-yak ko, kinadayan mo. Sika, O Apo Diyos, tiyan tinamnamak, manipod kinaubing ko, sikan tinagtalkak, sika nagtaklinak, iti unos ti panagbiag ko, sinalakniban nak, manipod, panakayanak ko. Malmayan sa salitahay, di panagdayan mo, ket ipadayak-yak ko, kinadayan mo. Idaydayaw kunto ti panakabalin mo, O Apo Diyos. Ipakamok to ti kinalinteg mo, insurunak, O Diyos, manipod pa'y kinaubing ko, ket agpapanita, sarsaritaek paylaeng, dagiti nakaskas daaw nga aramid mo. Malmayan sa salitahay, di panagdayan mo, ket ipadoyak-yak ko, kinadayan mo. Agsao ka kada kami, silawam kat pampanunot mi. Ikatemme ti dwa mi, sisasagana kamadungit. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ipangkitam Kada kami, di puno adala, di kayat mo suruten mi, ket di nakamabaybayan. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia. Intay
ikanta. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Idi ni Herodes ti ari ijay Judea adda padi nga agnagan Zacarias akaming tibunggoy dagiti papadi nga ipanguluan ni Abias. Elizabeth tinagan ti asawa na anagtao diti kapututan ni Aaron apadi. Iti imatang ti Diyos nagbiag asililinteg dagiti agasawa. Awan pagkurangan ti panagtungpalda kadagiti amin a paglintegan ken bilin ti Apo. Ngem awan anak da talupes ni Elizabeth, may sapay lakay ken baketdan. Iti maysa nga aldaw dimteng ti batang ti bunggoy ni Zacarias nga agserbi iti templo, ket madama nga aramiden na ti rebbeng na akaspadi. Kas kadawyan dagiti papadi, nagbibinunot dano si asino ti sumrek iti templo ti Apo, amang puor iti insenso ti altar. Napagasatan ni Zacarias asimrek iti templo ti Apo. Idi pupuuran na ti insenso iti uneg. Nagkarkararag met dagiti tattao iti ruar. Nagparangkin Zacarias ti maysa nga anghel ti Apo, a nagtakder iti makannawan ti pakapupuuran ti insenso. Nariribok ni Zacarias idi makita na ket nagbuteng iti napalalo. Di kaagbuteng Zacarias kinuna ti anghel, impangag ti Diyos ti kararag mo. Aganak to ni Elizabeth nga asawam, lalakin to ti anak yo ket panaganam to iti Juan. Agragsak kanto ti kastaunay, ket adunto met ti agkararag ti pannakaipasngay na. Tanaindaklan to a tao iti imatang ti Apo. Mapnon to ti Espiritu Santo, uray adda pay laeng iti tiyan ni inana, ket dinto uminom iti arak, wenno uray anya a makabartek. Adunto dagiti Israelita a pagsublyan na iti Apo a Dios da. Umununan to ngem iso a maibaon. Addan to kenkuana ti bilag ti pannakabalin ni Propeta Elias. Pagtutunusin nanto dagiti amma ken dagiti anak, pagsublyan nanto dagiti nasukir iti kinalinteg, isagana nanto dagiti tattao a maipaay iti Apo. Kasanunto ti pannakaammok a mapasamak daytoy sinaludsod ni Zacarias iti anghel, lakaya kon ket bakit metten ti asawak. Di ka mamati Zacarias, agsipod ta di mo patyente imbagak ama aramid to iti tiyempo ana ituding. Agumel kanto, ket di kanto makasao, agingga iti aldaw apan nakatungpal dagiti sinaok. Siak ni Gabriel nga agserserbi iti imatang ti Diyos. Imbaon nak amakisao, ken mangidanon ken ka iti daytoy na imbag adamag. Kabayatan na mas daaw dagiti tattao nga agururay ken Zacarias, agsipod ta nabayag unay ti kaaddana iti uneg. Idi rumwar sa anin ang makasao, ket daytoy tinakaamwanda nga adda nagparangken kuana iti templo. Gapota sa anin ang makasao nagsinsinyas latan kadakwada. Nagawid ni Zacarias kalpasan ti panawen ti panagserbi na iti templo. Iti saan ang mabayag, nagsikog ni Elizabeth nga asawa na, ket 5 abulan adirimrimwar iti balay, ket kinunana, inaramid daytoy kanyak ti Apo, inikatnan ti pakaibaba inak iti imatang ti tao. Ti Ebanghelyo ti Apo. Kaya tumipay ken ka, Kristo. Good morning. Adun sa amo ti umol. Good morning. Oray na agkanta tayo ka, Hallelujah, Hallelujah. Asla tayo mo laumol, di tayo mo makikanta, di tayo mo makisungbat, di tayo mo agpalpaliw tayo mo ilatan, di mo ano malamintang ipon niyo, tanalamiis. Adda ka anak nga deaf and mute, kung na niya umol niya. Tanong, dumangarod ka
no deaf, awan mangag na tuladen na, iso nga mute, deaf and mute, tuleng iso na, umel na, kapsot pa yidengag na, kada ka anakak, nalaing da nga ubing ta, edi, obesit pa yung makilumlumban ti bisikleta, tata agmikmikan ni kong iso na nasursuro na latan, na nalaing da jay kwa na. Kidi ububing pa iso na, ijay anti plaza, gaputa mo nagitibada kami nga babarito, ijay ano agtatambay, ijay plaza kasi agtutugaw. Kada ito kasinsin ko, gaputa ti pagawidan na di jay kaanakan mi, di plaza magnati taltalon, ayan tiwaig ta ijay, ayan tiwaig ti balayda. Kagapota kabulanan, jak amumon niya nakapampanunutan da ito kasinsin ko, gapota kabulanan, kunana, into doon na di bulan, dakkel ka no jay, bulan, kunana ka, ado ka no dagitay magmagna, agputed ka no ti bagina, rumor kan ti pangil ka, kunana ka. Nagmaya magami di pa nang i-explain na nga, into ka no agawid. Gapota kabulanan, adanto ka no masaba na, agputed ka no di bagina, di mo no, taga ano dagitoy, taga Bilya Garcia nga ta, aywan tanas. Agputed ka no ka, adakkel kan di bang, kunana ka. Mabutingan nga agawid, piman ma-imagine na mat nga taa. Kaya bisikleta na problema na no kas problema mo la di kasinsin mi no kas ano te panang itulod at isunto mo ti agawidan di sunto mo kakita ti aswangan. Nagmayat di pa nang i-explain na kagonggo na di ko ang problema di ko na ayaw mi nga agawid gas ano pa nang i-explain mo ingkan takit kitaan da ka may explain mo nga rod kanya na. Wen umal ni Zacarias nagumel. Hanya tinapasamak, lagi pun tayo. Ada grupo da agserserbi ti templo, libita ko nada dagitoy nya. Ada kitay kapututan na katipapadi ko nada libita kayo. Adan tumat panawon mo nga agserbi mo ti templo. Tanusika kapututan na kati ari agari kan tumat. Kas jengarod kanya da idi. No adipon adipon kalatamutan aging gati mano nga henerasyon adipon latamutan di jay di pamilya di puliyo kasjay kanyada. Kagaputan ni Zacarias libita na nadanon di batangda nga agserbi ijay templo. Nagbibinunot da drolats. No sinno ti mapan mangsindi jay insenso ijay unag ti templo. Speaking of insenso, da kayo man nga mangagas ka, hanyo man nga ibaga nga ti insenso ka makaagas. Tanudad duma ka, apo, maibos di insenso mi, apo, dumawat kami man ti insenso, apaya, iwarakiwak mi kano jayan ti kwami, apaya, iso ko na ti mangagas, taga ano dito nga mangagas, mantanas. Iso? Ay ha. Kung nada, ito ka, apaya di insenso, maibusan nagngina. Nanguro natin na irana ka dito, nagkapod jay abroad nga nabanglo. Dumawat kami man, apaya, isumuti ko nada nga makaagas, apaya, ikabil mi kano jay sirok tipungan na diya agsaksakit. Nya connection na ta insenso ta. Bagay, mo ano, nangalalaan nyo madeta nga pamati. Iso nga nakangingina ka, ikan nyo basit, handa may lamap nagkurang kano apo, gumatang kayon. Insenso. Iso natin na natudingan nga mangpuor. Kakabayatan ti pa nagpupuor na, di mas asok ko na di insenso, kada nagparang nga anghel, ti makannawan. Kanya ti kunana agdanagan siyempre si kamamuti. No nakakita aswang di umal, no makakita aswang di umal, kay so na ngay kapag amunta agpupuor kat insenso ko, blag! Datan na yun. Shock ni Anghel Gabriel kunana. Agsikog to ni baka mo. Balbala, nagkatawa. No siya kumadaya, nagkatawa siguro ni Zacarias. Taapaya, umuna, kas ano nga maaramid? Bakutan. Approximately, ti kontar da dagiti kontar, ti Biblia ta, dagita kutkutan da amin, dagiti agadal ti Biblia, about more or less 70 years old. Sino ti 70 ditoy? Dada 70 taon na. Awan pa 70 maikit. Ay, umul samot. Ay, ha. 70, about 70 years old kay Bagana.
agsikog, may sapay Lopez, haan nga makaana impotent. Ay, diya ka mo ano, isuna, diya mo no, apay nga kunana nga ni bakit na ti hanga ni Elizabeth ti hanga makaanak, or ni Zacarias, kakunana bakitan, ngam kunama di jay anghel, ang kamadanagan Zacarias kunana, masungbatan ng ti karkararag mo, ang kitaan nyo ajay logic na niya. Kaya na nga sa uwan, karkararag ni Zacarias nga aganak ta maibaba kanya dati kultura da maibaba in ti tao nakaalalas ti tao kanya da nga haan nga aganak or saan nga agsikog kasladusa ngamin kanya kasladusa gamin kanya da dayjay kakababain layas kunada kanya tayo dayan layas kunada haan nga makaanak ka kunana, napatganan ti kararag mo, kaya na nga sa uwan ingkar kararag. Ani Zacarias nga, agsikog ni, baka na. Kakitaan nyo approximately, no nagasawa da, idi 20 years old da, ka 17 na, di kaya nga uwan 50 years nga kararag. Hello? Di tayo sa magkakaawatan. 50 years nga nagkarkararag da, tatala ang lakay kin bakit nan agkurkurutretan ay jajak mo ka agkubo pa yun kaaganakan agsikog biologically kanya tayo the field of medicine manuti tawon ti kabakitan nga mabalin nga aganak mano doktora 50 urita 50 mo nagadot tupol nga 50 years old din gasampay mo ta naganak ka awan ngipon na si ka nga naganak awan ngipon na awan anak na jingipon mo na sa bagay ka quits laeng maki di nagadot 50 years old nga agtup-tupulon sa kapay laagan awa pinagpiyastaan da kan kadi ja nada tayo 50 kun nada mabalin pay laeng kiisuna 70 kaya na nga sa uwan imposible maikadwa nga imposible Lopez impotent isuna hanga mabalin. Katatan idi ko na di anghel nasungbatan ng ti kararag mo kaya na nga sa uwan ingkar kararag da ti mano atawan nga aganak da kumata maikat di pakaibabainan da ti laeng purpose na ta maikat di pakaibabainan da. Idi imbaga ka nga rod ti anghel kin Zacariasin ang aganak ton baka mo napadagan ta kararag mo. Kasano nga maaramid nakigtot ka nga rodan kasano nga maaramid. Bakitan Lopez pay lakaya kon hangka mamati kunana agumul ka ang daytan da kayo nga mamatpatikin ni Apo Diyos iso da kayo ti umul iso nga rod kunana ti liturgy umay ka full participation, joyful celebration, kunana, isugarod nga, intayon, pasangbayen, ti Apo, umay ka nga rod makipagragsak, makipagkararag, ngam no, panagkakanta, panagsusongbat, kasla ka mula adda basol me. Kasla adda basol ko ta, ti Apo adda kumakada kayo, kunak ka. Oo. Nya basol ko kada kayo. No di ka sumungbat, abay, anya basol, tatatay lag kikita. O, makaslatay mula umal. Kaya na nga sa awan, hangga sumursurot ti kayat ni Apo Diyos, tati kaya na ka, umaytay ditoy, agragsak nga, agdaydayaw, agkanta itinaragsak, umal kamot. So na nagmadino dadduma detay api adda delimas yo Apo piapay di delimas no dadduma ta ag delimas kami awan taod ta tugtugaw ti mismisaak dagiti kakadwak adda dadya iso ngano kunak kumano dadduma ka ti Apo adda kumakanyak kasta kumameg kanyak kunak melatan ata awam met sumong di kas di melakan nya yun di kay mo sumungsong bat di ti Apo adda kumakada kayo di kay mo sumong bat ti Apo adda kumakanyak period. Kada agumel kunanan, aging gang agpaiso, nagumel ni Zacarias. Agumel kanto kunana, gaputahan nga mamati, jimbaga ti anghel, nagumel. No, itarustay nga basaan day jay ibanghelyo, aging gana nga agpaiso, nagsikog ni Elizabeth, napankinadwa ni Maria, nga masikog nga balasitang, bakit kinubing? Nagsikog, duwa nga imposible nga sikog, apaya, umuna, bakit? Nga mabalinan, biologically, kasi kung may the field of medicine, physiologically, kung na yun sa dijay, bakitan, Lopez pay,
Napanmati ubing nga awang mati ng sagsagid, imposible nga duwan. Nagkadwadan. Idinaganak ni Elisabetan, napamadagat iti chismosa nga kaaruban, ayan nakitaan mi man, napanda inosyoso. Ay sigurado no tata daganak nga 70 years old apo, isulang nga tatilaman ti Facebook tataday jayan niya. Mano nga ta mangi-share kada kayo. Naganak a 70 years old, Allah, kita agman ka. Siguro ado dagiti agmumotor nga mapanmangkita kada agpean niya na ganan apan makiusyuso. Ay amuyo no apay nga hanga apay nga kunada nga pinarsuan ni Apo Dios ti menopause. Hanyo mo? Amo siguro ni doktora. Hanyo mo no apay nga pinarsuan na. Oh! Ada kanu gamin naganak idi nga 92 years old. Andiya ka mo, agapot Mantanas mo ti sponsor, taga Mantanas ko natay manan. Ada ka no naganak, 92 years old. Istorya lang yung mga imbaga nga, awam mo ita Biblia da ita, istorya garod. Naganak ka no, 92 years old. Kadagiti osyoso, nga kakaaruba na, apong garod ti awagan ta 92, haan? Apong, kitaan mi man ta anak mo. Aguray. After 30 minutes, di mo larumuarin, apong kitaan mi man ta anak mo. Aguray. Ay, kadwa orasan, apong kitaan mi man ta anak mo. Umaydak man tulungan nga mang birok na nalipatak mo no sa dinonangik ka. Agkabaw gaya man. Agkabaw gaya man. Iso nga, di ko ang nagbabawi ni Apo Diyos. Inikain ng pinarsuanan ti menopause. Intap no haanan nga makaanak kasampay mata talo aldawang ka nangangatan kung kunanan to pala ta anak naman. Nga dijay, hindi ko naganaken na isublila ang dayjay panagsao ni San Juanen. Idi tinungpal nanti kayat ti Diyos anya ti nang tungpalan na. Anya ti ibunyag tayo nga ipanagan. Juan kuna ni Elizabeth. Kuna mo dagaytay kakabagyan na ta kultura dagarod iso garod nga no Maria nagan mo Maria amin nya. Maria agpadpadaya, Maria kotapa, Maria chismosa, Maria mangutang, Maria nga amin-aminan, ya. Kanya da kitaan nyo ka Maria amin, kalaji ko man niya. No, kunada, apay nga Juan, kunana ka, awam mati kapkapin anom nga Juan, awam magkabagyam. Sakarias ako ma. Nagsurat, inikanda pagsurat, anyat ikunana, Juan tinagan na tinungpal na di kayat mulaeng ti Diyosen, anyat napasamak kanya na isubli day panag, sa una nakasaumat laengan, iso nagkantan, indaydayaw nan ti Diyos, impablaak nan ti grasya ti Diyos. Anya dagiti maadal tayo ditoy. O muna, di kararag. No, kuntaren tayo, 50 years na kararag da Elizabeth kini Zacarias nga maaddaan ti anak. Anya ti purpose da, tapno laeng maikat di pan nakaibabain da iti imatang ti tao. Nakababain ti kultura da, ti saan nga aganak. Dayjay laeng ti purpose da. Ngam 50 years, day tanga inururay da, nasungbatan. Iso nga day takararag mo, mabalin pa'y nga haampay na tata, baka urayam mati 50 years niya. No 65 mon, ti kararag mo ka asawa, urayam ti 50 years. Santo sumangput ta forever mo. Anyan to pa'y tawon mo, agkabkabaw kan taon, tulang kan taon. Di jay kararag tayo, no dadduma, haan nga maala daytay, haan nga daytay, no dadduma, no han na nga kayat nga ited. Wait, just wait. Nangruna ti insupapak na, ijay kararag da, haan nga simple nga anak. Tilaeng purpose da, tapno maikat di pakababainan, pakaibabainan da, ngem ti inted na, maminribo, nga nabilbilag, ngem jay daw-dawaten da nga simple nga anak. Anyat inted na, umayto, at dabilag na kasla ni Elias, adunto ti agbalbaliw gapuking kuana, agragsak to ti lubong, pag-uurnusen nanto dagiti pamilya, may sama gayam a propeta.
Iso nga da kayo nga 65 kada ko aganak kay latnatap no propetan to di anak yaw. Ni problema nga rod no maawit yaw. Kaya dinawat na hanla nga ordinaryo nga anak dakdakkel. Iso nga nagdaduma no amerisen tayo kakabsat. Adu dagitay kayat tayo, adu dagitay ipapilit tayo akayat tayo nga daw-dawaten kini Apo Dios. Ngam limited day jay. No iso na mangted, iso day jay. Haantay nga ekspektaren di milagro na, baka ka di daw-dawatem tatta ka aguray ka. Adda plano king ka na pinpintas. Kano tingitingan tayo, apay nga naglopes ni Elizabeth. Apay nga han nga kaputot ni Zacarias ka nakabaybayag, nagsingpet damet. Agtudtudyo damet. Talaga ka di akas jeda, wano plinano ti Diyos nga insagana nga kas jeda tapno maipakita na ti bilag na. Kas jeda ka di nga na iparswa, wano from the beginning ka, plinano nga ta ti Diyos mo dato'y nga uyak, di mo laka, gadi ka, hindi nga ta na iyanakdan, plinano na nga ta nga insagana idatap no maipakita na jibilag na. May isa nga pagpampanunutan, baka mo day tamo kayat kaisok kayat na, baka na plano mo ti at atidog nga na unday panawon para king ka, hamula maawatan. Maikadwa, inikat na laeng day jay niya, inikat na jipahan na laeng nga inikat jipa kay babainan na, natantanok nga adayo ji ented na ngem day jay daw dawaten na. Kabakamot na dakas di kanya tayo, di plano tayo, baka basit laeng, ngem ti plano na kada tayo, dakdakkel. Anya ti pagpampanunutan tayo day jay, ag-submit tayo, ag-rely tayo, ag-sandag tayo, iti plano ti Diyos kada tayo. Iso nga rod nga ti kararag tayo, no daduma ka, Apo, dahito iti kayat ko, paginawaem dagiti anak ko, papintasem ti masakbayan da, ornosem ti pamilya, papintasem daytoy, but in the end ti kunatay mo laeng angam di pagayatam ti matungpal, your will be done. In the end aga kunatay tulat ta di pagayatam ti matungpal Apo. Dayjay ti napakpakumbaba a level ti puso. Haanga ipapili mo di kaya mo, dayjay pagayatan nan tulat ta ti matungpal. Maikadwa, ti panagtudyo iti pagayatan ti Dios. Kunatay nga rod tatay ka di submission dayjay panagtalek ti number 1 kayo panagtalek tata dayjay panagtudyo iti pagayatan na nagado dagiti gundaway nga di kayat ti Dios kanya tayo ke maikontra ijay kayat tayo a tao. Nagado dagiti gundaway nga ti kayat ti Dios kanya tayo ke haan nga iso ti pampanunuten tayo. Uwan, nagado dagiti gundaway akas jay kuno dadduma iso dayjay agumel tayo. Nagumel ni Zacarias. Kano duma agumel tayo met apaya, manjakon, naumaakon ngagkarkararag. Manjakon ko namon maumel kan apaya, nabayagan nga kayat ko akasarita, dinak magkasarsarita. Manjakon nga agununay, basta agbiag tayon nga si sasayat apaya, irororoman da tayo met, iya pagumelan na tayo. Ngam anya ti kaya na, ingkalat ta ituloy mo ti agayat. Ingkalat ta ituloy mo ti mamakawan. Anya ti kunana ituloy mo lata ti agserbikan niya da. Nadaduma da di tendency nga, ited ko amin nga biyag ko kada kayo. Ited ko amin nga kinapakumbaba, kunatay ko man niya. Di pamilyam man, wano ka arubam, wano di pagtrab-trabahuam. In the end ka, handa mo gayam nga sumungsong bat, no daduma ka, isulat tayon, agumul kan. Diyak kayaten, makaammo kay biyag yon. Ngamhaan, anya ti kunana kanya tayo, ituloy tayo lataurin na niya mapaspasamak. Haan tayong agbalin nga umel. Umel ti kinapudno. Pag umelan na tayo ti sakit tinakam, hantayon kaya ti agserbi kada makisao. Adda pa kaupayam pag umelan na kan. Haamon nga ipapahati ti agtrabaho. Kanya ti ibagana da ito, agumel ka ito, haan. Agsubli ko maji espiritu na nga panagserbilat ta. Huwag kakabsat, nasakit para kin ni Zacarias, na nakakaskas daaw para king kuana, ngem kabailan ti Diyos. Kabailan ti Diyos. Iso nga kanya tayo, anya dagiti daw-dawat tayo. Relationship, familia, sakit. Uri data sakit tayo. Makaya na pa nga paganakan ta 70 years old nga Lopez, tanto laki sakit tayon.
Na kaya ng tupay nga paganakan ta birhen nga awan ng sagsagid day tantula ka frustration tayo tihan nakabaalan nga ikatanan. Awan ti imposible iti Diyos, iso nga nabilag. Anya nga ti aramiden tayo, sumurot tayo kengkwana, agtalik tayo iti plano na. Kararag asap-asap. Ti panangururay tayo iti ni Apo Jesus. Kristo iti bait tayo, denggan tayo ti awis ni Juan Amamunyag, amang isagana iti dalan ti Apo, babaan ti panagbalbaliw tayo iti biyag tayo, tapnon inton umay, makaayayo tayo iti imatang na, ngarod dawaten tayo ti panulong ti Diyos, tapno ipaayna dagiti kasapulan tayo, ket iti tunggal panggep ko na tayo, Espiritu ti Diyos, tulungan na kami. Agpaay ken Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, ken dagiti amin nga agserserbi ti simbaan. Tapno kan kanayon kuma, asireregtada iti misyon da, ket kanayon nga irakurak da ti mensahe tinapudpudno, a panagbalbaliw ken panagbabawi, kumararag tayo. Espiritu ti Diyos, tulungan na kami. Agpaay kadagiti mangidadaulo ti gobyerno tayo, tapno kan kanayon kuma nga ipakita da ti kabailanda amang panday kadagiti paglintegan, ti pagsayaatan, ti kaaduan, tapno maragpat, ti pagilian tayo, tinaan-anay, apan nagduras, kumararag tayo. Espiritu ti Diyos, tulungan na kami. Agpaay kadagiti agbibiyag iti kinarelihiyoso, tapno agnanayon kuma, ti kinasingpet da, babaen ti panang surot da, ti kinasimple, ti panagbiag ni Juan Mamunyag. Tapno agbalinda, anapudpudno, apagtuladan, dagiti tattao, apagserserbian da, kumararag tayo. Espiritu ti Diyos, tulungan na kami. Agpaay kadagiti kakabsat, amapukpukawan, ti pamati, kastapay, kadagiti maululaw, ti pamati na, tasapay kuma, agserbi tayo kadakwada akas ken Juan Amamunyag amang lawlawag tinapudpud ti panunot da ken mangted namnama da babaen ti tulong ken pannilaw ti Espiritu ti Diyos tapno makapagsublida ken kuana kumararag tayo. Espiritu ti Diyos, tulungan na kami. Agpaay kada tayo, amin ang nagkaykaysa, ang nagtipon-tipon, nagtitipon itatapno ti panangururay tayo, tinaragsak, nga idadateng ti Apo, mapabaro tayo, ti panaglilinangin tayo, tapno inton dumteng, agarin to ti aya, trago, ken kapya, itibiyag tayo, kumararag tayo. Espiritu ti Diyos, tulungan na kami. Agulimet tayo tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Ngiraman tayong ikararagan, ti special intention ni Corazon Balatero Nador, ni Kali and Rapi, Taylor, Adrian and Jordan, Andre and Jason, Jenson and Jessica, ni Christopher. Kumararag tayo, Espiritu ti Diyos, tulungan na kami. O Apo a Diyos, nga ama ti bilag ken kaasi, agkamangkam ken ka iti panagdalyasat mi, denggem dagiti kararag mi, ket iyag mo ni Apo Jesus iti biag mi, iso ang makipagbiag ken makipagari ken ka, ken ti Espiritu Santo. Amen.
pumay kuma. Tuidatun mi kitawatem nida, sapay kumatamay kari. Amay daton tirabaw ti altar na, daytoy tinapay nga isagot mi ken ka, awan ti dayaw na, awan ti libnos na, di amay kari amay daton ti padaya, apag daydayaw mi ken ka. Ti Diyos sa pumay kuma, to'y daton mi kitawatem ida, sapay kumatamay kari. Amay daton tirabaw ti altar na, daytoy nga arak ket agbalinadara, amang teti kapya bangar kin liwliwa, di kam tumawaw ken mabisin litoy daga, nuwag talek kam tugen ka. Kumararag tayo, kakabsatap na tayo, kindagiti adaton tayo, makaayayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Iya po, awating nakamadagit yung daton talagita imam. Kaya't may paaya pa kay daydayawan, kan pa kay gloryaan tinagan na, kan kastamet apagimbagan tayo, kan ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo kita emkad asi aayat, dagito'y sagot nga iroknoy mi iti altar mo, tapno daytoy idaton tinarasi akinatao mi, mapasanto ko babaen tinadyosan abilag mo, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo, Basta kumamit ken ka. itag-ayo dagita puspuso yo, Dadan sa ay tiyapo. agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. May karigat rumbeng. Pudno unay may karigat rumbeng annong mikat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi, iso nga impadto dagiti amin na propetas, sinikog ni Berhen Maria iti mangnibinibi nga ayat, ni Juan Bautista inwaragawag na nga asideg ti yaaynan, sana impatuldo idi nga addan, ket timet laeng anak mo ti mangipaay, ada kami agraragsak kami amang pasangbay, iti misteryo ti inna pan nakipasngay, tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam, ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo iti Apo, a Dios dagiti amin a parswa, ti langit ken daga napnoda, iti pakidaydayawan, Hosana iti kangatuan, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo, Hosana iti kangatuan.
Pudnoon ay apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paimo ta espiritum, amang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, kati paimo ida kada kami, abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na kat kinunana, alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik iso mayawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darat ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol haramidan nyo daytoy a pangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy akalis uminom kami. Iparangarang mi ti ipapatay mo, o Apo, agingay ti iyaay mo. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka tayimpaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawatin mi apo tada kami amakiranod iti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysaan na kamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan ket parairayom tayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to kenenggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga makikadua kam to kadmet kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo sika kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka. Manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti hinggana. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Hallelujah. Intay umararaw iti ama ket lulwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Amami sa dilangit, madaydayaw tinagan mo,
Item kadakam ti aldaw ditoy ikanen mi ti patinayon nga aldaw pakawanem dagiti basbasul mi kasmet kuma iti pamakawan mi kadagiti met nakabasul kada kami di na kami baybayan nga umanugot iti suliso keti salakan iti dakes. Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, iti basol, mailisi kami. Ti amin ariribok, maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi. Ken iti yaay Neso Kristo, anang isalakan kada kami. Ako kwam tituray ti panakabalin kindayaw taganayon na dintog sarday. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasikan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamit ken. Iti napakumbaba kin naragsak a puso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin. Kapya, kapya. Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasul ti sangalubungan mga asika kada kami. Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasul ti sangalubungan mga asika kada kami. Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasul ti sangalubungan item kada kami kapya item ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus ti Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karing o may kakanyak ng ti may salay nga sa mapaimbagton to'y kararos.
aginayat kayo. Daytoy tibilin ko, kas panagayat ko, kada kayo. Tikatano kan ngayat nga ipakita ti tao. Isut panangited na tibiyag na para kadagiti gagayem na aginayat kayo. Daytoy tibilin ko, kas panagayat ko, kada kayo. Da kayo iti gagayem ko, nutungpalen nyo tibilin ko, saanen nga dipen tiyawag ko, taimpa kamuk tiyamak kada kayo. Aginayat kayo. Daytoy tibilin ko, kas panagayat ko, kada kayo. Saan nada kayo nang pili kanya, no di ket siya tinang pili kada kayo. Dinutukan kayo ngagungay tiyado, ket manayon kuma tibo ngayo. Aginayat kayo. Daytoy tibilin ko, kas panagayat ko, kada kayo. Tikatano kan ngayat nga ipakita ti tao. Isut panangited na tibiyag na para kadagiti gagayem na aginayat kayo. Daytoy tibilin ko, kas panagayat ko, kada kayo. Da kayo iti gagayem ko, nutungpalen nyo tibilin ko, saanen nga dipen tiyawag ko, taimpa kamuk tiyamak kada kayo. Aginayat kayo.
Umararag tayo. Agyaman kam ken ka uman nakabalin a Dios, gapo kadagiti imparabor mo, ipaay mo ka di tatarigagayan mi asipupod no ti isagot mo. Iti kasta iti nadalos anakem, patgan mi asirareem ti panakaipas nga iti mangisalakan kada kami. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen din na santuan amisa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Hagyaman tayo ti Diyos. Naimbaga bigat tayo amin Apo. Sampal. Di siya sino man nagtarigagay na sumurot kaniyak lipaten at bagina ket suruten na at tuyak kapu dumdumngek to'y adipen mo nga agtungpal bilbilin mo agsao ka o ako suruten ka when suruten ka when sika di dalan silaw ken biya